Khristian le nainganzi, sipuayi. Kannih Chinmi pawl hi a zaten kan lut. Biaknak khalah, nainganzi khalah, sipuayi khalah hin kan khua kan ram i kan rinsanmi mifim deuh timi pawl hi nainganzi khalah kan rak ret, sipuayi khalah kan ret, batazi khalah kan ret i kawhhran timi hi a phunphun in kha leilung tlun tisanak kan cang ṭhehnak hi curuangah a si. Asile biaknak le nainganzi hi ziangruangah a dang kan ti thei? A si. Mi hrekkhat cun ram khua le a nuam zalen tein remdaih tein um thei si le biaknak ta zalen tak kan biak thei a si lo maw tiin kan ti men thei, a dik lo si. Biaknak timi hi leilam thil a si lo, leilung tlun thil thawn a pehtlaih aw rimrim lo. Biaknak timi cu thlarau lam thu a si. Kan thlarau zalennak, kan thlarau luatnak ding hrangah, asilole kan thlarau ṭhansonak ding hrangah hin ram uktu bawi pawl kut sungah hin a um rimrim lo. Kan thlarau ṭhansonak, kan thlarau nunnak hi cu Pathian nen lawng sin a rami a si. Curuangah Khristian pawl kawhhran khalah siseh, nainganzi ah cawkkal i nainganzi ah tel kawhhran pawlkom hi a mawi zet vek a bang nain a nungmi kawhhran, a nungmi pawlkom hi an si lo, thlarau lam dan ah. Kawh Bible sungah hin, Rom sungah Peter sung khalah siseh, ram uktu pawl thuhla nganmi hi kan hmu tikah, himi pawl lakin nasa takin kawhhran khal, zumtu pawl khal hi nainganzi ah dothlengnak ah tel ṭheh ding, kan sumpai kan one tenth khal pek ding ti pawl hi olsam takin kha kawhhran upa sin thawk, pastor sin thawk, member pawl in olsam takin kan rak rel ṭheumi kha a dik lo. Cumi pawl hi ziang ruangah khatin olsam takin thu kan rel ti si le kha kan Bible hi ṭha tein kan hliakhlai lo. Kan thupom pawl hi Pathian thu feh dan ziang a si ti kha ṭha tein kan hliakhlai lo, kan thei lo tikah minung i khuaruahnak in a ṭha ko, kan feeling, kan ti khami in a duhmi si ahcun cun kan thlun maimi kha a dik lomi a si lo. Bible i duhmi hi a si lo. Caan tampi hi Khristian kannih Laimi pawl hi kan duhmi, kanmah i ṭha timi kha Pathian famkimter ding, Pathian kha lungkimpiter ding kha kan tum ṭheu. Kannih cu Khristian cu khati lam sawn si loin amah Pathian i a ṭongkam, a thu kha ngai ding, amah i thu ah tangdor tein um ding kha kannih i kan nun ka si. Ka thlarau nun hi ram uktu pawl kut sungah a ṭhannak, a ṭumnak hi a um rimrim lo. Keimah le Bible ka siarnak, thla ka camnak a si. Tuah kan ram uktu Donald Trump in siseh, hi ram hi Khristian ram a si tiin a thlan ruangah hin ka Bible siar hi a mal cuang lo, a tam cuang lo. Pathian ka biak dan le ka thangṭhat dan tein ka thangṭhat i a liamcia kum ah Obama siseh, Joe Biden khal in President ṭuan lai khalah ka thlacam nun, ka Bible nun, ka khawm hi a tidanglam thei lo. Amah thawn a sai lo. Cucu Bible sungah kan zoh a si le, Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego te pawl kan zoh a si le, an zumnak hi ram uktu pawl kut ah a um lo. Kan lo hrem ding, meisapi ah kan lo ur ding. Shadrach, Meshach, Abednego, nan duh tuah ko uh, a nung Pathian kan biak ding. Kha si mai, Daniel nikhat ah vei thum thlacam, cam lo ding an kham. Pawpi thawng sung an thlak ding, a ṭih cuang lo. A zumnak, a biaknak kha ram uktu pawl nih a ṭhumsak ter thei lo i, a ṭhangsakter thei lo. Daniel kha cuih pawpi thawng sung i an luat sal tikah nikhat i vei thum thla a cammi kha vei li a cam tinak kha kan hmu cuang nawn lo. Curuangah kan bulpak cio i kan thlarau nun pitlin ṭhansonak ding hrangah hin nainganzi a tel lo. Nainganzi hi Khristian pawl si lo, kawhhran nih nainganzi kan kaihfek a si le kha kan kawhhran hi a ṭumsuk a si lo le thlarau lamah mitcaw, thlarau lamah mizeng, thlarau lamah midam lo ah kan cang sawn ṭheu. Cuvek cia in neih le siah sipuazi khal cu tho. Khristian, a si le kawhhran in sumpai paisa tampi lawng, paisa lawnglawng kan ruat tlang a si le kha Bible thawn a dikmi a si lo. Khristian nun ṭhansonak hi paisa parah khal a ṭhum lala lo. Neih le siah par khal a ṭhum lala lo. Khristian zumnak hi Pathian par thotho ah, Pathian thawn kan pehtlaih, kan pawlkomnak ah, na ṭuan khung, na ṭuan har kan ṭuan phah khal in Pathian kan thangṭhat thei. Joseph nunnak kan zoh tikah sal, thawngtlak, harsatnak phunkim, Mi kut tangah niam em in a ṭuan. Asinain a Pathian a biaknak, a Pathian thawn a pawlkomnak cu zohman ih a dawnkham thei lo. Curuangah kannih kan Khristiannak hi neih le siah, sum le pai ah hin a si rimrim lo. Na ṭuan khung har kan si cing khalin Pathian kan biak thei ih, na ṭuan sang le nuam deuh kan um khalah Pathian kan biak thotho ding. Cucu kannih Khristian ih kan feh dan ding si. Sile, kan thuhla hi ziangtin ka fingkhawm ding ti sile cun, nainganzi a ṭha ah a sia ah Pathian hi a nung Pathian hi 100 ah 100 kan zum dan, kan biak dan in biak ding a duh dan tein amah hi biak thlun ringring ding kan si. Kan farah ah, kan lian ah, kan nung Pathian kan biaknak hi ṭum sang si loin Pathian a sinak kha 100 ah 100 biak ih upat sunlawih a thu hmang ding kha kan si. A na kan ṭuan ding, kan lian ruangah ṭuan ding khal a si lo ih, kan farah ruang ih ṭuan lo ding khal a si cuang lo. Mi farah lawng khal ih ṭuan ding a si lo ih, mi lian lawng ih ṭuan ding khal a si lo ih, Khristian a simi muahmuah nih kanmah le tawkte ih thlarau laksawng kan ṭuan ding ih ṭuanvo a pekmi kha kim tak ih ṭuan tlang ding kha kannih kan hnaṭuan a si. Curuangah Khristian nun, kan Khristiannak hi nainganzi ah a ṭhum lo, nainganzi thawn cawkrawi ding a si lo, sipuayi thawn cawkrawl ding a si lo. Kannih Khristian pawl cu Pathian thawn fek tak ih feh tlang ding, kom tlang ringring ding hi kannih Khristian pawl ih kan thlun dingmi a si. Tite kha, thu tampi rel theihmi um sung uhsin, hi zatte relmi sisehla lungawi.